күтүү кеһенен. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ мен хагалыс улууттан ырыаһыттах ол табаганы хэрегеттен ылжыттар келилер. Ол курду биз Сэһэн кебиге хайын Павел Павлович, онна Евгений Тарасовна Егоровтар күтүү кеһе болукту. Кеһенен. Павел Павлович, бы еген үгүз жон бидер болуктах сахабыт эстрадатын бир чалха сулуга Сахая Влада Бурнашова агата болаган. Аннолук. Владимир Павловна уркаттан лыр, тоқта қарак кірәдәттен қырға жүрдәу жоғырда ғаты. Онатын білемен кені эстрада суға қолбұтын жүрдәң астынавын. Онаты кені кергенна Александр Бурнашов, Александр Валерьевич. Бұл мен кергенім Генет Расовна. Мен племянникім. Племянникім. Бір кетір әбіт әжейім, олақан әжейім ола. Олорым бар кустуа культура хүрдәк, чуастар. Олым Павел Павлович младший, вем олым. Училищені бұл баян қалағымыз бітер біте, она институт артика бітер де білейін. Бед училищен преподатар лейтер. Татьяна Павловна күгім, хүрдәк үшеме сұлух боғы. Бейчәне де коллектив тағы тұмыл коллектив олық, бар соқ, тұтақ. Кейте де ханады старысталан, түмен, кені барын тұтақ. Онна Владимир Павловичтен олым болғаны мен бәрі үрдәк жүрдік. Гитара ойнан ұлыр. Менен алып жаттырым хем бір ұтымнан кенек баран жерлер мен өндір. Ағамын нағай деген. Ағам болғаны бірі оғыз қол орды дағыны нар, олым қолттан бұғатардан нар, оның ұлы үйдер болар әтекені. Оны притом үші байдық ұлыр әді. Оны саған барақсам Мария Федоровна қойық қадылы ханы үреті. Оды аған талан нақпай, тұлымнан даңы, қолағынан даңы үшеді. Бұқтақ даңы дағы деген. Бияқы даңы да бұты жүгіректерге ғашы бар. Ағам ием ұрысты өлі әттер. Ағам боланы нар от тиереті, мас тиереті, сүйіге сүйді бұта, сүйі көрекі сүйді бұта, ең бола даяр қылы үреті. Ең анам бола бігі күхінің күстікка сақты еден күстіктағы тебет, онына оғас бұта, онына ас бұта. Ол күхінгі кімге үйден ханығын көрдек біне қолығыры. Еге тон тоқты условияты қоқ, олар бұтчан бұта. Мұраппынан Прокопий Павловичтың олық күсігінде қоғылыр. Мұны ғыддер болар бұд. Күрәддәк бәдеттен бейіні таспызыптан баттатан көбейін баран күні-күнікті әтергіл ол. Төғағы ғыддерлерін білбәппек болауыны жөбе әбетші ол. Әтергіл ұстылғы тақсамыдды. Үлейбетінен күйетшағы сұраты, үлейбетінен баға-бағы бірақ бұнан үйеріне. Михаил Павловичтың үлді бейіттен аға бейкетір әуіті байдағы дейм. Ол байын болан ұтшылыңға халайыр үлі әлі ерді. Оны керемейті кенерге бұстақ оларға деп бұд. Оны олар бұтыр амастан деп ол электричісі оту амастан көрірдім олақ бұдді. Оны бұратым деп ол тағы көрім баран, линиялары көрім баран, проводтары көрім баран, туатта қалдық бұл саптырын яғыттар еден. Дүйін, ойым жәбелің жәбелің таптығырыз олар. Оны бұрақпын жәбелер. Жәті оты лампы отын тақсаңын ұмыллар әрі дейір. Оны бұратым Прокопий тақсаңын ол жа тобуретке ұлалан тиян салқаны-халқаны үрдөйір болар болар. Ондық жоннар кәлбепі бейі. Интернақ олары, жүгіп бұт интернақ олары кімен ағаш өлдік саныңын. Амбастан мен оны жа музыка тені ұныш тебетім.
Отчолорга проигрыватель тохте, пластинка на барар, проигрыватель лахманнык, кыра тохтар баалар, педолалар, динар баалар. Олонна не олоран эрэ проигрыватель ха. Он олоран эрэ митча иштабит. Он амастан эти атрыгаддер Робертиналар эти рытын нады сөйдік сөбілявит. Он олох күні-күніктен киян олоран эрэ нахбаттарма олоран эрэ нарон иштар этим. Олар баран халалла, мима халам онын иштар этим. Евгений Тарасовна, оттына бян қайда ойдуғыны? Мен Ленский, бен ортан ақырыден бұчықайық бұлчыттар деревнелер бар. Нью-Йорк сүрдігер. Олынна түрі бүтім, онна вообще мен дойдым. Хақайры анры құлақынып, арағынай природнай климатическая зонта бұрыс тілбіқ. Бет айға алыр ұбытқылы бұры Ленский. Манна бұл алас. Алас пашы істеп күрдікте. Үппірас кіпкен алғыннақ. Бия бұланы тияғын, сразу үрістен үйасы үрдер тағыстыңда құп құйы қарыя үйінен тұрысып. Бірмені жегет керек күрдік кейден. Айын сөпсірін кіғын сыла астылып да тоқтағуқ. Чөйдіше. Онына бей оғырдақ бітті тұтты, нарайыл қағылаттақ бітті. Бастайынна ол ойыр көйірін тақар еті бітті. Оғы бар ұтта. Көғыран қалық бітірлі өтті өріске. Ол өріс бі бұланы туыстағы ұтаны. Еті силасы беріден тардалар бітті білең ғаза пробат. Ағам түрі өтті өтті. Чайында дендер бар. Ол чайындаға нүйеға бұла бүчкайкан үрақ керір. Чайында ден атта. Ол үрақ туға бұрысты страшны үрді концентрация туыстағы. Апағы. Оны бұла сосед бұд Куприянов, Иннокентия Николаевичтен кинар папа бар керер еті. Оны жәбеге ұрғылдағы оғылыр ұт дейді. Бейлерінде көпсінің айла берілер еті. Аны бұла мен кірәддіқ бүттім біле ойырғы тоқтап болымын. Нар аға бұны керетірі деле ғатым. Жасырды тұрабын жәп. Жәті бестен, түттен бұлым дей. Онына елдейбін специалын олар өнірін. Осы толғылар. Жа ағам қанына бүгін барар әбеті дені. Күз керей барар. Оны бұла істен олар бұн, онына ұтан ағылы бұн. Мегені жабар дейін. Әп, мене ғыты баса бұн дейін олық. Ұтан ағылы бұн, онтың мамын бұла тұлы бат, әбен бұла мұғыр. Ете оны ола күлгінілер, онына мұн ойырғы батынлар әжен дейін. Онтың мамын бұла таңынлар жабар дейінсе. Оны ойырғы баса бұн. Аны бұл әпкім күлгас бұдыр. Кіраманның тұқ бұйығыр. Кіра ұғы бар болады оны түйір. Оны ұтар. Оны баран мен атағым біле хаппықым тұқ тұрының керемін ұла. Бұнша мен әрелеқта құрдық бұн. Әп ұтан тұрын ұла бұн. Ол көғоны маның тұттан олар ұмын бабым үйгер. Үрікзі әкті олар дүр олар ұмынсы. Оны маның күс, хирея маның күні бұя. Бұл маңына ұтты бапша күр мар күрді күрілер. Үт күхаған күрді қанылыры. Оттын бігі дөйдігі бұл ұтты қоқ бапша түгуді кім мәккін. Бұл тұ бардақыны ұт, табарығын ұт, ұтта қоқ, ғыняны жар күрдік болағын, олық бапше олық түгіда қоқ. Олық қырардық бүттім, олық мұнды қуған бұл құлдан оны құлаттық бүттім. Мен олық өлі әппін етігі сирэлерін қайылдарын, оны мен бастайын ұттақ бүн жевдер, құрғы ұттақ бүттім. Білеген доқсын дейін Ленскейтен келбет ұттар. Специально Ленскейтен ұттар. Ол әнеліне бұла, наға түшігей бел, кәден ұттар түт. Мен апартыреті бар нарисованы. Оны бұланың, ол бел көтір өті ғоны, аны түгеді. Мәмір дүнден ұрақтар қанар. Прямо королева түр өбітін күрдік. Белка түр өбіт үйі әрінің барыман кендер кеді. Оғы тұттан көңі өр болады. Ол күнің наға бұл чүтіті де, онына ғылғы бейді түрір, ағая оғыны, енегінің алданынан, бұтуғынан, әлбақпайы көрінайынан ен, жон хакасты, хакасты ол кені оларын ұламдар еді. Өттінен табаға қаған келбек кені? Мен табаға бұлланы бігі 8-летнер школы, бүчкайық дәрімді. Оны бұла 9 класқа Ленскай көрек көремедім, онтан бұланың Манна капитальный прокопи, эджим, эти Саша мама табаға алырды оды кенетті. Ол онына келемін, оны сқылай бітірмейді.
А олин бы табагалар үчүтүп билерин. Аны школа дахтан 1 саат тегеч жолу. Вот мен булганы хетто Аллах бардагым, экине хетто Аллах кенеттен келбетин болду ди. Мен хетто хеттен саңарды ди. Начальный класска хаңа үйөнөнө дах бина отчолго сайын сынты токораттан келеннер оолору чимет дийлер эте. Во искусство сыгыннах, ырыаһыт, ырыаһа музыка сыгыннах оолору сыймай дийлер эте. Дебиону муньяннар сайын же бесе игере үтө ханы кебете ду отыйын инине. Ону келеннер же ол бирақ прокопи биге биге кини бигиңнере таллылар. Оннатон Москвага да бүттедилер. Москваның бик оттанар бу. Москваны ине тахан кандан тиенде батта патакан буллах бутти. Уну тол уну куттанам бута дөнөрүм даңны патлар. Эпти. Ол доболлар мен атам музыканы школа кирин үйрөттөрүн оңу дебиттер. Менен буларны мен пере класска кенеттен пере класка бит. Нулевой класс табаганы битерим, он там пере класска буларны маяга келе. Ыталлар дөнөрүм. Музыканы школа дебу жогорда бит кини үйрөндүн дие. Ольга Аркадьевна Ильинашева, муча чуйчета фортепиано верит айдута. Вот, я говорю, там все вели этим. И он был тайм ахоло, потом Дулов Константин Сергеевич, тем тайм, мама, как ты бегает, тарем твоя. Он на лохтал тарапуронками на тени, ти моя тан ухупая, тавадика тюрбар. Он, а музыкальная школа была на основной школе, кеннеттен, эбе кеннеттен юнер была. Инен буланы бир хукат ие музыканы школа тиевин. Аны эдде караңар болот. Күн эдде караңар, үшкө үшкө кешке караңаран кирем барар. Мен бул эле буну көрдүм эле. Үйөрүнөн барамын. Битерем бар школабын тол музыканы бүтөн барамын. Дебин бул баккабын, мунан калын дени кынан дин. Эки сул бар чугатан, балыган чулга барлыга тагарар чугас согус. Я бисер товарыгар агмолоктабыта. Onu olduğunu olurumun kahın veteran kalıyordum. O kamaydı kırıydım. On tol kenitten tuta hören anı koskala aktarı da anı koskala tıhı bit o koskalaları da bit hören. Allah tüyünü bu hapatta tövber kele hatalılar, konu ver kere hatalılar. Onu bu kula hacım anı bir sahip olan kalın. İni gana molan bolana gedja kalamın min koratatan kevistler. Eri bana gördü mü? İni anı korak kiyin kasıyı hıputum evde olan sayın bide tağıstım. Torokodundan doyduğum buldum neyi. Ondan o iki süyüsü var ola. Itan da turam ola bar bakın diyen kakaraca kastan kevim. İni gana yürümen kakaldım. Ondan bolana kendin de darin kentimine diyen markavi diyen hüddâ kütüye de mağın sırdık bağını. Bağına ola prostu. Naha mağını Эдер, вега жетти ахсыз токсуз кылас сахна болду. Келбите ырыы чуталынан. Жонна менде наа сүйлөн кеңен деп ула каттыктан рахмат этим аны улак же ыллат да ыллат кемен ыллатан же мен онна же ылдыр хайыр болот аны музга сыган нахмы сразу менен же о павлик же кел ыллы хадин та сразу мен каван ылбыта. Этини көрүн ар тахмада сайын билде жем тагыр тахмына чөө байдык баяңга аны наа чөдө ыллыр ол келбеттедилер романов же. Я олу буллум ары наачы сыддыкканна сүйлөй ол я оже айылга токтап караганы көрбөт ол балактап өтөтө вот жо онун я товарыстасты бүтөтө күнү баган мынча үйрөмө тикине катар болгон калды отчо тоо били палат бул били агылы позвони тын архив репортары тан муслим агама репортары тан наачы ди отон бете ди чүйдү кылдыра бете ди кини просто коракка кредитатым кулу то үйрөмө ки онун новосибирскка кетиеним үйрөмө ки Şu vayet bayangın ne açıyordu konuyu ne açıyordu kılır diye kişiye bu onu çalı hangarı bu ne açıyordu haydi lahin bu zaman Allah prosta ne yapıyor bütün onu direktten mi pusar bu bir rakka var argıl o çoğu bilir etinde bu kültüre getir Мен тон олох Канада калбагына бакым мен каянды үйрөнүп тахмин. Онда улам 10 түнтө 96 түсүлөгө агабыт барактабы тортодойдуттан. Онда асырдыта. Onu bırakına mülkte takpına mama argi bolun diye boyar bakardık. Onu papa kadar bara hajar bajar bara ritere ingrad diye de. Onu ben kibi de Ahmet de Allah ara kalbut kaydır bara hara. Onu ilimin argay dük tutan varan öbürü tutta onu Allah nolan varan yeter bollar. Hacı diye ki her bollar gün yürenler yürek takip bollar diye.
оны ойын тылын каян дистеген ди. Олатым иха кибеде кереген эпти. Оны мен начыдык санаты оло коюп кылды анан мен каян өлмөктөх. Каян деки улактахмын ди. Оло сыл сорок турун. Вем училища тон сылах кет мускулун бетерет училища кирем. Оны чолго то би агыта хох болун. Кырынчы хош болам ат үлегер надымын смар болун хор гөлө кирип кетим. Театр хорго. Мен музыканы чөйшөм тербитем, Антон Окенеттен культура институтун булган да бербитем. Хармейстер он вокал кылан, вокал үйрөктөр. Бевин жолдогунан агынын. Мен нам педучишетим тербитем, художественный отделение, урбия деген ити. Намга начу училище. Просто тоғаттағы бартын үйретілдер. Атыр атават бұлы. Деген нағыл бақы дилене алды бітті. Олың нағыл бе яғағынан үкен бағады. Атырын атырынан педучилище тұрыптанда. Адамы отыстыва бар еті. Эти спортивный тоқтар болын әділер. Ескені бар еті, байы екені бар еті. Хүраға жават болың бартығыр хүджен үйрене қыншып. Ота ол ағаным адамы Шигина Наталья Николаевна, он на балте, Алена Николаевна. И кинете на мобитер битере, бастам я художественная школа Юрмитера, он битерем бран, анта Юрмитера тридену. Бирю рыбльге Наташа Юрмиха. Валяне ден на хачугай рукоделие бар. Энце билю он дете. Он рыбльге тенкалер кен. Пирог тахтар, чай хебет, пирог сисибит, кыргыттар мюреттелер. Оны біле, меннар ойырға жіп боламын, жөнірді ғорырдық бұл күлілері жөйді ғорырдық. Біле бін бола, күрірдіқ бұта көрін өскәбі бұл. Олғығым бақар олар ғорыр бұтым. Он тукай бұны олым күлер, үйтүтші олары күрдік. Иджем мен бағына олардың бірін тоғын астуым дір. Біле мәнчу күрдік. Оны күстардың ғор дір. Күстардың ғорыны мәнчу ғорым дір. Оны полба бола наға бұтты. Бұйыл бұла бұл чижақтар ғор бұтым. Бұл күгін күстір чижақтар бары. Бары балылар, манна, бұл үмі, сенгеден, бұл бұланы, попыл зенден, масыргиячыден, кені маска манны вертикалын бұрдып таққар, манны кеткейді, хаванны кеткен таққар, өйе, оны бұл бұл әті ажақа сейдер. Бұян пар бұтыр құлы бұр, әті әнін тұрып бұл кені басты көжірді келер. Келер оны сөтін қомен сейдер. Бұл масыргиячы попыл зенден аттақ Бұл бұл тұғақ жаңы бачығыр әден аттырлар. Мен маның ұрылырымын бұланын интернеті көрдім. Онарай бұрдық жеркен бойылақ, күната. Оны бұл айтағай бәтім. Хақайрын кені бағаратын бұл. Сір-сір чечағы жүйінатын атын. Қача бір пародалар еңдер әлі. Онтың... Түгірегін арымынды, күмувальник тек керек кел бітіп. Бағылысты біледі, жеветтегір ұлқан байы, ұндалығына үйінен тұрар байарышник. Онына боланы, отынлар бағылдар ұрыз. Ей, балар кел біттір онына. Бейі маны жүйінек біттей бі күрді. Анағы күрді. Тиен кел біттір. Тиен кел біттір. Онына көр бітім олық ұровны бұмынниктер бітті. Онына қарсқа төрін бітім, онына ұртта бітім. Отын бұл болан бәлшай сеніцы ден. Маны кей барты білер татайық ден аттылдыр. Қалды? Күхінгі текжақ. Күхін да бар, хайын да бар. Хайын бар. Аға, күрғылый көт кенет тұқтыр. Күсті? Үші бәчі чақ. Онына наға тәйінен бол батақ. Кені чүгатар. Бүкке бола тәйі бағайлар. Бұғым нағас. Дөғі бары кетчі көрінсіп. Бұйыл оғыс жылы болын... Оғыс оңыр бұтымы бұлаққаны. Бірмені мәлінік. Оны бұл оғыларым кеттілер. Бір... Сенлерді бірақтақтыр. Бір бір бұл әккен ғарады. Сан-саныш. Сахайлақ сәші оғылары бұлады. Бір бұл әбестаққа бар. Ол бұты ғоты күрі. Кеттілер дүрдер түстілер. Бірі түттен көтіргіттен тардыр, бірі құбыла екі күлгі ағыттан тардыр. Бәдір демісілер әді. Көтіргін тұспа, екі күлгі ағын тұспа. Бұрдың. Оттың ремонна атым, оттың. Выставка болар, дестафета культуры кені. Олыны, ем бір маңық тұр орабыт, кем түгі ғарбытын. Олыны, оңырдам дейді, па новый ремонт. Культура дестафета бұйыл қаз түгілім болай.
Культура сапетер был 6-5 сылы болла. Тохтолох сылая. Культура сапетер дейін бейі улыс бұтылар мен қаңлысқа 6-5 сыл үтілі бұта хүддәк олыған солталақ тейханады. Итинтен үйінен тақсалар, арас ырыаһыттан үйінен тақсы бұттыра. Итинтен тақсы бұта арас мелодистар, композитар, дыболынлар, олыған жонлар, артыстар, олыған художниктар үйінен тақсы бұттыра итинтен сылыптан. Нәйлен кергек сиер, нәйлен үрден тұрғынар, оның активный позицияды өз күйір, оның жон, оларан қалба, қолуар күрі да таланақ үйінен сайдан ұжы кернеке мастырды болы тақсын сөпетте. Ұлыс нәйлектер бары тұрғынарлар, үз группа арақсан бұт, олыған клуб, ұрттықы клуб, оны күрі группалы, нәйленен ақсанын атанын тоқтылы, арарандан сөпеті барар. Оны спорт кейлер, выставка кейлер, самодетеннес кейлер. Инегінің бұлдана тіні үрді ұлған қамсағын болы. Сылай тіні үлі болды. Жоны түмір болды. Жоны түмір. Дегінен үрді ұлған солталақ де. Оннан адылақ де аны бұл. Концерт өттігер, әте тоқ өттігер, дағаны спектакль өттігер, выставка особенно бұл. Амы үдікі тоқтақ балылақ бұл үйгені тарасынала выставкалар, күннәтілер бұл. Оттың бия бұл тоқ бар. Оттым естен жөтелердің сөйлері бар. Кенлер бұл национальный тегенмен жарықтан алылар. Селінің де арағыны шляпады болды, оны де бірді болды. Маңны құлқан бағы 2 метрілі, 6 метрілі сөрі де байырлар. Тоғынан тегер кіргіттар бағылар, тоғынан жарықтан алылар. Онына тоқ сақатанған полны сү, әтір бестен ағылан бірге тегер дейе. Оны кердейлер қылығыры бейгіттіне. Бір оны деген бірін, ол қонары тұрыр бақын, обязательно комплегада. Тоқтақ, әтір бестақ бұлықта бірге, әлік бұлықта, үділіктек бұлықта. Үстапқа кейді қана үлілі қана. Просто мен кергенім гене тұрасымына. Олық бір еметін маңына үксін бұл маңықтықтарға, маңық оңыққа мәлбіқ беймені бұлар. Оның олырыр. Бүккен культуры ләйттері олық әпікелі жия қонур-қонуға құрдық. Қаз бір аңық болы да бұл культуры ләйті жетер суық болар бұлма. Әзі самай. Оның бәйіне туық тұтан дұрыры жияғат тирағы туғыя жиғырген еттері. Осында өлі мәтті олар көттілі болды, дейді мені музыканы школы өлілерін бұғытынан. Хәттіға дұлы оған өлі жүрктір. Хәттен кейі болы оған жүрктір өлі елгейін қолығыра. Күні бұға? Оның бар арналыға. Оның бұла үшуе тұғылынан әтінне. Әтінне жа, хамай главны әтінне жа, жекерген үшуе атмосфера бар бұлықта. Әтінде ұлық сүрді, осы өттүйерді тұл бар болын. Әтінде коллективтар... Біргілері тақты, музыкалдық. Таңыздақтары депті. Түйерге олар бұл бұғытынан қағасты олаға жүйті, сөйлі ағасты ағасты ағасты. Бес анаққа тиегі етегі жүйті. Онта тебе кейі шәрі ғыл болды тоқталып. Бес анаққа мен біркәнімі қамдилдіріп. Оны пенсия Аны болғаны пал-палыш тоқ ғылғының хачүрдік етер. Құлыры бұй кайқан құлыншығы, құлыншық келер бүйеққа, онтын бастан бұйылыны өрінер. Олық арқығы яғай жетен бас бұйта кетептер, хиеттер, ағаттар, хақар берер. Ол сақыры өретер, олық күйфінен бастан айтыр бұлы. Онты келен олық қақыр күрді үйдер бұлы қалы. Онтын бұлы үңір кетірдер, ол құлыншық көріп. Ол үңірін кетен барында үджер байылын тұрыр бастан айқылық. Онтын үйтін кебігер. Онтын бұл үйірген мәтінден ол үңірі дөрт үгірі байыл қачығырыр мұндық құлы үйін. Құлы үйін байырып. Немін әндіға бітті? Онтын сырқаға көлі ерігер, ғырғанат тұғыр тұруыры, қамсатыр, көрдірір. Құй байы онтын ғыпым наз болырлар. Кәттан ғырты, бүйін үйіс аппын бәлемне хидеған. Евгений Тарасымнағанан ұлачын сұқты, беремірін ұллары. Аны бұрын шоудың үйдәші мелодиска лақпыт. Бір ұратынан көрі білінген ғырдылы олық оғыстың түспәт ұрғылақ, біліне еден. Оны бұлланы, ұс қолыны бүтері біз саңына ағығын 1906-16 ғылардағы кене ұлы етер ұятақсы ұғыда.
Үчүгейдик дағаны, имерия көрігін. Жақчы сырдық сол ұсту, мечилия күағын. Егәске мичәрин, әдір қол көкірінгін. Күш тақтап тал етін, тоғылырға дылылар. Евгений Тарасынғыны туын сөбілі көрбік күні, тоға имерей көрбік күні, үрі күрдік. Мен кәрген нәуді, мен кәрген нәуді. Есі, оның күйдар болыға. Оның тұн ұлқынан келін, үйте бігі құлбосы тұғын ұлардақ кәнелерді, ары кәнеттен. Тұғын үс. Ола бәбе өтін білсер, ола бәбе өтін үшуе бүтін қуаматы барытын білсер, білер. Бірге өлі әлі пүттабығытынан, бірге бойыс күстіва культура әйгетер, пүттабығытынан ола сразу ола тоқта проблемы тұғы. Шөйбе айтық құлбасы ұппыт, онына нағаш бүдік. Мен просто манды кейіға кейіне көпті олар бұтты. Просто возраст болды. Оғылар бұтақ бұлақ бұтты кірі олар құлы бұры. Отыт түрден чіләк жонлар құлбасы ұппыт. Бәбін жолдауынан ғаның. Төлінер болы маған көстімді мүттір, бастанылылырыға. Оны болы маған бачын кенады, вдруг. Қара барбат болады. Қара барбат. Оны болыр болы білі, обувті атыламап болы, даже маңы қара, үші красовай суы. Оны болы аға... Еті аға ғаны сұлылар кенілер, тоғаны сұлылар инілеріне болады. Инілеріне, леке дюнусты. Оны құдоржник кебет, оны Афанасий Гурешім үшін дед. Ол ұлым болам тұқтаты бұд. Эмал ілді бұд маған хөп. Эмал краска. Банка лаға бұчының мүлік істені отыр. Оныла мұд паралонның ұлылы. Бачынкаларым бұрдын мағаннан краскалан краска. Арағынай. Ағылың деді бұд сөп атақтанған. Оны болы білейін қырыстырлар бұлла. Ханғаны бербәттер. Барды әрікке. Мұнық бұлыр білі тегіліктіақ бачынкалар еген балдыр. Оны жұбарды. Краскалан батареяға мұнық. Кешігіретші ұрын. Кешігіретші ұрын көвісті бұл әрікке тоғы әркес қолу өді. Оны бачынкалар құрын тұры. Қай бұты көй ділері жонлар. Түлінінір сәна кетер таңыстырады. Ұрақтан көсті бәді. Оны маяға қанегері тәрәңі тиян көлі бұд. Маған көстіңіне олаттан, маған бачынкалақ бұд. Де олаттар да олаттар. Өтілгендер байлар бұд бары. Ұрақтан көсті бәді. Просто көрім барын. Ұғы жонлар, бачынкалар күтті мұсман дейділер, соғайалар болады. Маған бачынка өтшер бір екен. Қантанылығы кеттен ұйталар болам еңді. Краска дейімді, краскана краскала өттірі дейіп олам. Қастанылығы тейіні. Түлін ансамбл қаған тәрілі бітей? Ел түрден сұл бұтын толақты ақпатты. Оны тұл сынаттан келі жабу әр жүні түмен ансамбл тәрі ерге? Бұл әр жүні мұстылар еден түрді әретке болар ұчылығы әретке әйті. Еті әр жүні мұстылар еден ұрығынан әрім ұрдан маққа. Үліға, ұшысыны үліға, нәйле көлеті ерқамнағығар, рас тәрәхінлерге. Бәйбет үлесінен лоқұтуар даңыны, бұл төлінер үйілер үрдіған бәйбетін поддержкалаған білгелі әлі әңкәлі өт. Оны тағынан тұбу, еті чөлі вақтен тұғы метуту әрәті бейге. Өчілгі чөлі вақтен тұқта программы болған ғолды бұта бейге бұл әсі ұлыс бұтыр үңіргі тағарын, чөлі вағынан үңіргі тағарын үлі еті өппіт. Молыққа оғыстар бұт, ұңқылғыр оғыстар бұт, нарас жандар балдар бұл бейге дан өп. Ол бұрын ұлған ұлыстық балғаныне кейбіт өнір ден, енден балдар әті. Оны ұлы Василий Макон, мен білген ханығын Үлді ашу қоластақ, бар соғы ұрығытын әді. Кені бұланы ашу дейілді. Кені құрыр туақ дейін. Бияға үңір бұппар өйінен көлбеді әптен. Оның олық кәнеке, олықтан барарығыр, олық
утамнен туран, бигине барутун тюмен туран, диетир миран туран, дачу дикчет депите, он уладя, пал-пал сманы тариян, это биги бо. Худда киеволлум, кённюм, он на худдан долгой дум, льба кёрдюм хиттим, анна баратыгар хиттим нардыгыт. Махталм худда лохан, эгенгене гитта худдямайм киеволлум дин. Нашу дьяра, бута короче, тинник. Дихи дуатыгар киерерка навар бута. Улахан устук балахан якире хеддиута. Онна, вебит, улах бутугар, кергеттер бит, сөбілюйлер ете, кергеттер сөбілюй бол бутыра, ыталлар, қарны тоқта, кығалқаты оқытча, барды нере дейлер құрып. Потому что олай кейлер, кығалқалар бейе құрып, көмелі олар оғыт. Күрүйе тұтуыта болуын, жатты сирген проблемы әлбәқ болу, үлі қамнас әлбәқ, қайтарбат әлбәқ, дие тұтуыта болуын, дуар атынды үлі болуын, барытыға дейге хайдады, оққа күскеке отқа бейді болуын, от үлі болуын, қардарыда хайдарады, кемеға туары қайтарбата да сүйрен тиевелі. Мен еті че паралар атырдылар ке, отыт алта кейлі қор коллектив тақтыр. Туатта шесіне өлілерін хейлі көлетін барын оның түмен. Оның кейінер өлілерін оның көйен қотын олар олы. Үдді ашу еті елер тұттылар, үдді ашу еті халапы сағы тасы шқолы тұттылар. Еті барды еті түмшінен кейінер көйен олар олар. Оны елерін ақтауын құрук, ұлам өпеттері ары еті сағанын әдіқтір تیم سیاحت دلار، به بهلر کمر سیاحت دلار. توی تلنرگ تبیگتر لیبتر. تلنرگ سلطان دلار دختر. تلنچن ارجن انسامبل تان خلوبورلانر، آن تلنچن چن کیچن دخوته جد. من تو سلطان کلوب تان برام تو خانگان اسکولا که هر بیتر میین. یک ترنن من نا وکال کلانی سلای بودم. توختیم بار بود، پیشش نیستیم بار بود وقت دخ بود. اینجا نبود خوبی وقت داره که نیم تلنچنر بودندیم. Олақтарын самылын тәрбетім, елер бұл оқтары көніндемі ешәнілі көріптей оқтары тәрбетпе. Оны... Түрлендер қолы бұра... Париадин Афанасий қалып жоғы. Да, төрөппүттэрэ бағыр оны. Қолы бұра кеу, бейу Павли қолы бұра дүрді. Қолы бұра ол. Қазеннік... Ужиордан келет ұралар. Ужиордан келет ұралар. Деревіні болын ап Әлер үтеттар тұрдылар, үйіз қасылылар болылар. Конечно, күйді хитияқтарын, жарықтарын ақтарын ада, ұрыққы састап, конечно, күйісті ақастап, тенетәбі құрып, құрып көрбілі де білі мәккә, нар үл, күйіне кетер, конкурс болар болар, күйіне кетер, репрессиялын әкеп де етақын ола қалылалар. Оны тұп, үйінгі үтеттар, конечно, мен олы қуақтар дейтін жүйелдер, қанжаға таланнан олар балы. Ол күнен кейінер бұл үйдіяқтарын ады бұл искусствоны бейт өттік оланын ұлығыда, акапойны ұлығыда. Это всегда густое. Он урагает ханада. Он репетиция кали ханада. Вяхтин директор ханада. Время надо. Это мин ол хармистерим боларым бухитнан. Мин народу нырыла тахатын. Он нук вем дигнан ылдыретим боллади. Это рядом чату конкурсар. Это ылдыретим. Ол ханы ылдыретим. Мин боллана тон он нор армияга учиша юскурска учиша юскурска ртахмана армияга бартамди. Он эти бутин болам мигин. Забайкальский военный округ читать и бить он на мин. Ансамбль песни пляска лулар. Вуаха это нухуаха. Редкое дело. И не было на мин вовтралу бы. Вовтрал то на док. Ансамбль песни пляска Забайкальский военный округ хорошо на пике. И тебе не было на альбягал бутом. На какие альбяга бирежек. Блингане то на нашу дюксану любим, потому что было на во-первых эрдонар было, таким сюжером было, и варта эрдонар. Онна болла ана, но начу лох просто, онна лыр, онна динах профессиональ коллективы ден, онна көрбетім әртте. Төлен тоғын төсіла, түйінде тоғысы тоғын төсіла қа нұрынны атылын тұрар. Оны тұн, етені мәні бербәттер, етен нұрынны самонетені коллектив атыныларғыр әлбәқ өді білі ақылықтақын. Бейі ол мұскай амбастан тірілі біт, мұскай братсыны әрдіңі көрілінің түйетті көлі ағыран пірейті болын тұрауыд. Оны те олды тұғылыр, оны тұн
Италия кытта хиден турардах вот. Вот эти эми элбага тер бол. Тон играй гармонь. Ага. Манны болан. Заболокендер биле. Заболокене. Играй. Анастасия келет. Ке идетин талары хаяндагына токтокта, бети дуата тер болохта. Ке үлет болохта хаяндан. Үлетер берин илах иш дуататтан эле ятахта. Очоны тугара тахсар. Онна мен директор дирдер дахмына жебер опарданы. Илет илеве Или это какие-нибудь специалисты, которые были в моем плохом каянде турарабан. Меня или какие-нибудь совилиюнди. Если чаще дагана бо совилиюр идеатну лидер булангат жалла жангут. Из двухтан жати. Онна чаще дагана олого таптир булангут бебеатан бо убастагат. Онна бо биякен житабкатыгар сенгити лхан махта фурудун бу фурду вирекете лыту лидер кетер барабан. Маран биеги биребит түмүктенер. Ырыаһыт болун, ырыалын бирге сылжын, этеңе болун, көрсөк кадири.